ebalekiswa into yoba u-under attack. Akathethwa ukuba enento wrong ayenzileyo. Uathethwa ngenxa yoba wenze izinto ezintle. Banayifunda incwadi yokumkani. Uzawuma apha befundisa babo. Akukho nto embi eyenziwe kweli. Ufihlwe emlanjeni wetyeliti ngexesha lembalela, wakhutshwa awuphela amanzi emlanjaneni, waqatyaniswa kumhlolokazi waseThithu ngaphezu kwentaba, wanika lo mfazi ukutya abaphela umgubo ne-oli emzini wale nkosikazi. Wathi kwawufunyanayo wamvusa ekufeni. Khontimbi ayenzileyo kulekelwa izinto ezintle. Waphuma apha wenyuka phezu kwentaba, wafika phezu kwentaba emva kokudiliswa kwesibingelelo. Wabiza umlilo, ikhafothi yomlilo wamazulu, ikhafothi yomlilo wamazulu. Emva koba abaprofethi bakaBhali oyisile ukumela uThixo wakhe, wathi nethiwa anike yakhe chance ngemizuzwana, wabiza umlilo, wahlisa isibingelelo, awugqiba wehla ne-450 yabaprofethi bakaBhali wababulalela emkhandleni. Eriphera isibingelelo, eristora umlilo kaThixo. Amena bakaThixo, amena kokwethu. Le nto ayilekelwa lo, ulekelwa lo. Ngoba uSathane xa umleka udilishana nezinto zakhe, funeka ume kakuhle. Uzawubuya ngawo. Waphuma apha emva kweminyaka emithathu, eminyaka emithandathu komile elizweni, wabiza ukumkani uAhabi benyuka intaba kwema igosa likaEliya lijonge empumalanga, yena wathonga entshonalanga ebiza imvula. Wathemba kwexesha yabuya le ntwana ngosuku lwesixhenxe isithi yibona ilifu elingenesayo, yabuya imvula. Usagcina umhlolokazi wadilisa isibingelelo zikaBhali, wabulala abaprofethi bobuxoki abalahlekisa isizwe, agqiba wabuyisela imfikelelo esizweni. Sathi isandla esibehind lo mlingo, ngoba umlingo lo kukho abantu abaphilayo ngawo. Isandla sikaJezebheli esibehind lo mlingo kuqaqwe isekethe, kanti uqaqwe isekethe nje kukho umuntu otyayo. Yona kaThixo ucinga wena le nto olwa nayo nelapha kwakho, kanti kukho umuntu ohluphayo ngapha ngasemva. Uthi nethiwa ubabulala abaprofethi bakho, athi
repair the altar and restore the fire. The right. And I want to just cool up on ngoba once usathana akubone uba usisistampini block kwiphupha lakhe uyaku-attack. Uba aka-attack impilo yakho, a-attack abantwana bakho. Athi uba aka-attack abantwana bakho, a-attack ii-finances zakho. Athi uba aka-attack ii-finances zakho, a-attack umtshato wakho. Athi uba akaphumeleli, a-attack isidima sakho. Ube kundaba mlonyeni. Kanti uyawajamela nosathana. Sibana noEliya ebaleka he was in the very of depression. Ngoba akamele nje ubaleka. Uthatha kumele chance yokuphumula. Athi kunale nto